Үтүө буолун күндү көрөөччүлэрбит, Саха телебэтигэр оптуорунньук күн киэһэ өрүү буоларын курдук олох үһүгэр биэриини быһа эпииргэ көрөн эрэҕит баргытыгар эҕэрдэ. Бүгүн ыам ыйын сүрбэх сыс күнэ, бүгүн биһиги кэпсэтэр тиэмэбит бу курдук буолар. Өрүскүтээҕи үһүс көлүөнэ оскуолата тэриллибитэ быйыл 12 сыла. Пандемия кэмигэр тохтуу сылдьан баран дьарыктарын 2022 сыл күһүҥҥэттэн сөргүппүттэр. Аҕа хастаахтар оскуолаларыгар кырдьаҕастар аҥаардас интэриэстэринэн түмсэн, ырыанан-тойугунан, ииһинэн эрэ муҥурдаммакка наадалаах үөрэх курстарын кытта тэҥинэн бараллар. Ол курдук компьютери, омук тылларын, бэл сокуону, быраабы, көрүллэр чэпчэтиилэри кытта үөрэтэллэр. Бочуоттаах ыйылаҥҥа тахсан, билиини хаҥатар саҥа сатабылы баһылыыр, ону күннээҕи олоххо туһаныы, биир интэриэстээх дьоҥҥун кытта алтыһыы бу олох саҥа кэрдииһигэр үктэнии буолар. Көмүс сааска көхтөөх олох үһүс көлүөнэ оскуолата диэн этиигэ бүгүҥҥү биэриибитин күндү көрөөччүлэрбит туһаайабыт. Онон сэргээн көрүҥ, аҕа астаах дьоҥҥо үөрэтии судаарыстыбаннай бэлиитикэҕэ киириэ дуо? Үһүс саас оскуолатыгар үөрэх бырагыраамата бэрээдэгэ хайдах быһыылаахтык олохтоноруй? Бу уонна да атын ыйытыыларга бүгүн биһиги ыҥырыылаах ыалдьыттарбытын кытта чаас устата быһа эпииргэ кэпсэтиэхпит. Эһиги эмиэ бу тиэмэҕэ сыстан, көхтөн булаҥҥыт кыттыһыаххытын сөп. 42 38 97 8 94 279 22 62 диэн студияҕа үлэлиир түлүпүөннэр нүөмэрдэрэ. Онон биэриигэ кэпсиигэ иһин ыҥырабыт уонна саҕалыыбыт. Күндү көрөөччүлэрбит, көмүс сааска көхтөөх олох үһүс көлүөнэ оскуолата диэн тиэмэҕэ бүгүн биһиги студияҕа ыалдьыттары ыҥырдыбыт, онон кинилэри аат-ааттаан күн эргииринэн билиһиннэрэбин. Наталья Николаевна Пахомова, нэһилиэнньэни социальнай хааччыйыы өрөспүүбүлүкэтээҕи кэлим киинин дириэктэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин социальнай үлэһиттэрин сойууһун бырабылыанньатын бэрэссэдээтэлэ. Үтүөкэһинэн. Үтүөкэһинэ. Пелагея Юрьевна Придязникова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үһүс саас оскуолатын дириэктэрэ. Үтүөкэһинэ. Саргылана Ильинична Неустроева, нэһилиэнньэни социальнай хааччыйыы өрөспүүбүлүкэтээҕи кэлим киинин патронажнай хааччыйыы отделениетын көрүүгэ көмөлөһөөччүтэ. Үтүөкэһин. Дьэ, бу курдук састаабынан биһигин биһиги үһүс көлүөнэ оскуола үлэтин-хамнаһын, былааннарын, ситиһиилэрин туһунан кэпсэтэбит. Онон эһигини биллэн турар бүгүн атах тэпсэ олорон ыытыллар үлэ туһунан кэпсииргитигэр ыҥырабыт. Дьэ, биллэн турар, Наталья Николаевна, эйтэн хаалыахха сааһырыы киһи аймах баарын тухары баар көстүү, айылҕа сокуона диибит. Билигин бу вопрос ытытык турар. Оннук. Тоҕо диэн ыйытыыга хайдах хоруйдуоҥ этэй? Отон киһи баарын тухары оттон олоххо күүскэ тардыһар буоллаа дии. Ону кырыйдыым диэн баран, сааһырдым диэн баран дьиэҕэ улуутуйан олорон хаалбаттар буоллаа дии. Ол иһин буолуттан биһи бары билэрбит курдук бу кэнники сылларга уонтан тахха сыланнараа өттүттэн ата бу кырдьаҕас дьоҥҥо, саастаах дьоҥҥо сүрдээх улахан болҕомто. Тоҕо диэтэргин бу аан дойду үрдүтүнэн, сир шаар үрдүтүнэн кырдьаҕас киһи сааһа ахсаана икки аҥар төгүл элбээн турар. Арассыыйаҕа холобура эмиэ элбээн турар. Онтон Саха сиригэр бу кэнники сылларынан кырдьаҕас саас почти биэһин бырыһыанын, нэһилиэнньэ биэһин бырыһыан ылар. Кырдьар саас диэн ол пенсия таххабыт дьоннортон ааҕаллар буоллаа дии. Ол дьон буоллаҕына барыта оттон көмөҕө наадыйар киһи буолбатах. Кини бары уопуттаах, хамсана сылдьар дьоннор, олоххо сүрдээх элбэх үлэни үлэлээбит дьоннор, кинилэр опыттарын, кинилэр олохторун уопутун, билиилэрин-көрүүлэрин ото общество туһаныахтаах диэн общество ол эбэтэр государство. Кинилэр эмиэ государствоҕа, дьоҥҥо-сэргэҕэ кини бөҕө туруктаах буоларыгар барытыгар көмө буолуохтаах диэн. Онтон ылтаан бу дьэ бу государство бэйэтэ манна политиканы тэрийэр. Кинилэр оттон бараан кээспэт буоллахпыт дии. Кинилэр була билин Көрдөххө, быыбар да бириэмэтигэр, араан улахан компаниялар бириэмэлэригэр хаамай актыыбынайдык кыттааччы уонна тылларын-өстөрүн дьоҥҥо эргэҕэ тириэрдээччилэр бу биһиги аҕа дьоммут буолар. Онтон оҕолооҕорон оттон аан дойду үрдүтүнэн барыта кыдьаас киһи опытын туһанаары, кини кыаҕын туһанаары араас техниканы, методиканы айаллар. Аха, онно буолла биһи бу үһүс көлөн оскуолата диэн Саха Республиката бу Россияҕа киһиргээн эппэппит. Аан бастакынан туох даҕаны үбэ-харчыта суох, улахан ороскуоттаах тэрилтэ буолбатах. Үһүс көлүөнэ оскуолата диэн тэриллэн турар. Үһүс көлүөнэ оскуолата манна барыта учууталларбыт биһиннэрэ волонтердар, ол туһунан биһи директорбыт кэпсиэҕэ. Онтон кыдьаас киһи буоллаҕына уопсайынан үөрэх баар. Барҕа баай диэн. Киһи олорорун тухары үөрэниэхтээх диэн. Россияҕа то биһи биир сокуоннаахпыт, үөрэхтээн сокуона бу дьааһыла хаастаах оҕоттон саҕалаан, оскуола, устудьуон, Үөрэнэр бириэмэҕэр үөрэххин, үлэҕин, идэҕин үрдэтинээһин диэн барыта ити барыта биир закон. Ол иһин буоллаҕына, ол закон чэрчитинэн биһи кырдьаҕас дьону эмиэ үөрэтэбит. Ону холобура ити хороҕор сыыһа өйдүүллэр, оо дьэ бу сааһыран баран дьэ ыллыы туойа сылдьаллар диэн. Ити ыллыыр туойар диэн сүрдээх эмиэ улахан ис хоһоонноох. Холобура кинилэр билигин диэтэххэ биһи Саха Республиката биһи фольклорбут, биһи туох баар норуот баайын, дуолун тутан хаалбыт ииһиттэн саҕалаан олоҥхотугар, чабырҕаҕар тиийэ барытын кинилэр илдьэ Киһи барыта үтүөлээх артыыс буолбат диэбит курдук, ол да буоллар кини айылҕаттан баар талааны дьоҥҥо бу баҕалаах дьоҥҥо тириэрдэр. Ону таһынан оттон арааны омук тыллара диэн, арааны технологияҕа диэн бии билэбит бу куйаар ситимин ситимин хатан туһаммат буоллахпытына билиэт да таспаппыт. Аспытын да хакаастыһы курдукпут. Коммунальный услугабытын да төлөөбөппүт. Госуслугабытыгар да киирбэппит. Онон бу маны эмиэ судаарыстыбаҕа туһалаах буоллун диэн эмиэ бу үһүс көлүнэ оскуолата үрдээҕин күүскэ үлэлээтэ. Ону таһынан баҕалаах дьоннор бэйэлэрэ тэрилтэлэр эмиэ үөрэттилэр. Тоҕо этэргэ олох ирдэбилэ буоллаҕа диэн. Онон үһүс саас диэн бу олох бүтэк сыла, бүтэк кэрдииһэ буолбатах. Бу наоборот хаамай эппиэтинэстээх. Эн олоҕу олорбут киһи буоларын быһыытынан туох баар сыыһаны-халтыны, үөрүүнү-көтүүнү, сүтүүнү, өлүүнү аһараҥҥын, холобура бэйэн муударай ааскар тиийэҕин, муударай ааскар тиийэҕин, өркөн өйгөр тиийиэххин сөп. Онтукаҕын дьэ бу эдэр ыччаттарга, дьоҥҥо-сэргэҕэ тириэрдэн, биһиги общество, биһиги государство өссө бөҕөх, туруктаах буоларыгар үлэлэһиэхтээхтэр диэн. Итиннэ нууччалыы эттэххэ, кинилэр бу олох идеологиятын барытын илдьэ сылдьар дьоннор. Ону тутуһан, хабыһан, өйдөтөн олоҕу тупсарыахтаах тустаахтар. Оннук онуттан биһиги саха дьоно биллэн турартан талааннаахтар, дии, хаалбаттар, иистэнньэннэр даҕаны ырыаны тойугу даҕаны өрө тутар аҕа аастаах дьон буоллах. Отон бу хоту дойдуга олорор буоламмыт, тыйыс айаҕалаах буоламмыт, отон туруулаһар буоллахпыт барытыгар. Ол барыта хааммытыгар баар. Итэттиҥ дии, хаха сиргэ бу бастакытын маннык арыллыбыта диэн. Атын эргиэннэр төһө интиэргииллэр, кэлэн билсэллэр диэн истэн туруобун. Ати бүтүн Россия үрдүтүнэн ити хамсааһын саҕаламмыта. Онно уонтан тахха аһылланара өттүттэн улахан куораттарга ти Москваҕа, Санкт-Петербурга университеттар диэн аһыллыбыттара. Именно билим университеттен саастаах дьоннор били өссө үөрэхтэрин үрдэтэллэригэр диэн. Онтон биһи кинилэргэ баран көрбүппүт, истибиппит, кинилэр барыта университет базатыгар аһыллыбыт тэрилтэлэр этэ. Онтон биһиэхэ буолла сахалар биһи салаа буолла кинилэр кинилэр биһи буолла бэйэбит аҕайахпыт да бэрдибэт олоро сирбит ырааҕа да бэрдибэт ону ханда ол хоту дойдуга ханнык университет кэлиэҕэ диэбит курдук. Онтон буоллаана менталитеппыт эмиэ арый даҕаны биһиэнэ арый атын хоту дойдута буоламмыт. Онон оскуола диэн саамай сөптөөх табыгастаах тыл диэтибит. Оскуолаҕа биһиги бары тэҥ буолан кэлэбит. Бастакы маҥнайгы кылааска хардыылыыр курдук учуонай да буол, доктор да буол, тыа үлэһитэ да буол, домохозяйка да буол бары тэбис тэҥҥэ бу оскуоланы атыллааммыт саҥа олоҕу саҕалыыбыт. Саҥа үөрүүнү-көтүүнү, саҥа билиини билэбит диэн. Ол иһин биһиги бары толкуйдаан барбыт үһүс көлүөнэ оскуолата буоллун диэммит сүрэхтээн турабыт. Түбэ тоҕус үчүгэй. Наталья, эн бэйэн аҕа маастаах дьону үөрэхтээһин боппуруоһугар биэнсэлээх дьон бордук туохтан мунаахсыйалларын чинчийэн үөрэтэн тураҕын. Оннук. Биһи үс сыллааҕыта. Үс сыллааҕыта үһүс көлүөнэ оскуолатын иитиллээччилэрин, волонтердарын барыларын оттон эмиэ чинчийэн турабыт. Икки аҥаардаан турабыт. Биһи үлэһит пенсионер олох атыннык олоххо сыһыаннаһар. Үлэлээн бүтэн дьиэтигэр олорор пенсионер эмиэ атын көрүүлээх. Ол дьону ыламмыт аҥаардааммыт дьэ биһи үөрэтэн көрдүбүт. Бастатан туран саастарын, дьахтарын, эр киһитин, үөрэҕин ортотун, там үрдүк үөрэҕин баран араардахпыт дии, ханнык сфераҕа үлэлээбитин иһин диэн. Ол сааһа уонна сферата улахан тугу аҕалбат эбит уратыны. Кинилэр именно бэйэлэрин сүрэхтэрин уонна баҕаларын олоҕураннар тугу баҕаралларын суруйаллар. Бары үөрэниэхтэрин баҕараллар. Били бары билиэхтэрин-көрүөхтэрин баҕараллар. Аны бастаан кэлэллэри, конечно, биһи хас даҕаны маннык пуннаахпыт. Оны таһаамай главныйдарын кэпсиэм, бастаан бастатан туран буоллаҕына маннык диэн вопрос баар этэ. Пенсия таххан бараҥҥын олоххун холобура саҕалыы көрүөххүн баҕараҕын дуу диэн, эбэтэр туохтан эрэ кэмсинэҕин дуу диэн. Үксүлэрэ ол ыйытыллыбыт дьоннор киэннэрэ оттон. Аҕуһун бырыһыана саҕалыы көрүөхпүн баҕарабын диир. Аха, кэмсинэбин диэччилэр алтуһун бырыһыаннара. Аха, туһа тоһуох буоллун диэн хананаҕын дуу диэн баар. Аҕуһун бырыһыана туһа тоһуохпун дии хананаллар эбит. Олох олоруоххун баҕараҕын дуо диэн баар. Онтон, конечно, билигин баары көрөөччүлэр этиэхтэрэ уу, ама хайдах оннук ыйытыах хоһобүй хаастаах киһиэхэ диэн. Онтон чинчийии буолла, дьонун хайдах баарынан ыйытабыт. Ону 25 бырыһыана суох диэн эппиэттээн турар. Ол үрдээн хайдах эрэ кутталлаах. Ол эбэтэр билигин эттэххэ кини мунаахсыйар, онуттан олох оттон ыарахаттарыттан чаҕыллан санаата тостон сылдьар киһи диэххэ сөп буоллаа дии. Бытта. Онтон дьэ үөрэттибит, 12 ыалы маннык туохтаах, уонна дьэ сыл бүтэһигэр эмиэ хостоон ыыттыбыт обследование курдук чинчийии. Онно 6% ити туох баар көрдүлүүлэр тупсубуттар. 6%-нан тустубуттар. Биотун наһаа улаханнык эппэт буоллахпыт, бэйэм бырыһын барытын тубустубут диэн арааһынай буолла. Ону саастаах киһи ону ытыран баран ыыппат, өйө санаатын уже уларыйбат буолла. Онон аргыый аҕайдык ыһыктар, аргыый аҕайдык ылынар, аргыый аҕайдык өйдүүр буолла диэн. Онон холобура биһи чинчийбитин 6% үчүгэй диэн эмиэ үчүгэй диэн олоробут. Ону таһынан бу биһиги кэнники сылларга дэлби умнуган буолулар ити ковидин кэнниттэн. Кыдьаас киһи эрэ буолбатах, орто аастаах эдэр да дьоннор умнабыт диэбит курдук аһа ону эмиэ де бу ыарыы туһунан дьон билэр дуһуохту диэн. Ону те аан дойдуга холобура деменция Альцгеймер ыарыыта диэн дибит бары билэр курдуктар. Ону дьэ биһи саха сиригэр билэллэр дуһуохту диэн чинчийдибит. Туһунан то үөрүмдэ эмиэ кэпсиэҕэ. Аан тириэнэ чинчии таҕыста. Мин санаабар буола дьоннор билбэттэр дии саныыр курдук этибит. Онтукабыт дьоммут билэр, аҕуһан бырыһана билэллэр. Аһа, 4% буоллаҕына тылын эрэ истибиппит дииллэр. 35% буоллаҕына бэйэлэрэ олохторугар оннук аймахтарын кытта дьонун кытта алтыспыттар. Ол иһин ыарыыны билэллэр эбит. Аны бу ыарыыны хаама үчүгэй диэн кинилэр психическэй ыарыы курдук ылымматтар эбит. Просто умнуган буолуу бу когнитивнай ага, когнитивное нарушение курдук ылыналлар эбит. Ол эбэтэр буолла холобур ити автобуска, уулуссаҕа таһырдьа сырыттаххына умнуган киһини былыр сахалыы түһэбит диэн ааттыыллар буолла бут хайдах баарынан куттана санаабаттар эбит. Толлубаттар эбит бу киһиттэн туох эрэ кутталлаах охсуо дуу, тэбии дуу диэн психически ыалдьар киһи бэргиэ дуу диэн санаабаттар эбит. Ол эбэтэр общество арый даҕаны харыстабыллаахтык сыһаннаһар эбит. Наталья Николаевна, тохтобул кэннэ таһалгыахпыт. Билигин биһиги угуйка барабыт, онтон эргиллиэхпит. Биһини кытта бииргэ олуҥ, кэпсэтиэккит тыһаарыҥ. Күндү көрөөччүлэрбит, үһүс саас оскуолата бу тиэмэҕэ туһаайан бүгүн биһиги кэпсэтиини олохтоотубут, онон барыгытын кэпсэтиигин гынабыт, тэрийэн кэлээриҥ, суруйаарыҥ, ыйытыыларгытын бүгүҥҥү ыалдьыттарбытыгар туһаайан биэрээриҥ. Наталья Николаевна, эн тут деменция умнуган буолуу туһунан тиһэрдэтэн кэпсии олорбутун. Дьон Деменция диэн буоллаҕына, уопсайынан аан дойдуга учуонайдар үөрэтэллэр аҕай буоллаа дии. Онон бу ыарыы диэн ханыыллар эбит, сорохтор буолла просто эти когнитивные нарушениелар эрэ дии ханыыллар эбит. Онтон биһиги бу Союз аатыттан эмиэ аан дойдутааҕы форумнарга иҥ кыттабыт. Онно холобура ити Бангкок учуонайа, социальный психиатр уонна социальный туох үлэһит. Ону таһынан Белоруссияттан сылдьар, холобура, ассоциация председателэ буоланнар улахан үлэни ыыта сылдьаллар. Ол үлэни ыытаннар кинилэр бу аан дойдуга именно саамай ити түөһэйии, деменция, Альцгеймер ыарыытын саамай ыарахана саҕалана эрэйдэҕинэ тутан хабан ылыахха наада диэн. Ону Ыарахана. ыарахан. Били хайдах билиэххин сөбүй бу киһи кырдьык ыалдьыбыт дуу, ыалдьыа дуу, ыалдьан эрэр дуу диэн хараан араарбат буоллахпыт дии. Быраас холобура үлэтэ буолбатах диир ити. Ити медицина үлэтэ буолбатах диир. Медицина итиннэ киирэр, өскөтүн ол ыарыы уже ылыллыбыт буоллаҕына, уонна бу киһи уже ыалдьан саҕалаабыт буоллаҕына диэн. Ол иһин социальнай өҥөҕө дьоҥҥо самый главный вопрос онно турар эбит. Хантан билиэхпит үһүбүй диэн холобура. Киһи умнар. Киһи бии эдэр да дьоннор саастылаахтарбыт умнуохтарын сөп. Онтукан быстах умнуу буолуон сөп. Онтон чаас туомнар буолаллар, хатылыыр буолаллар, мээрилиир буолаллар. Ту билээппит төттөрү таара дьэ уһуну киэҥинаар мээрилээн тахалар. Уруккуну хойукканыы, бириэмэни буккуйар буолаллар. Ол онтон уже киһи холобура сэрэхэчийиэхтээх эбит. Ким ону билиэхтээҕэй, ким ону кэтээн көрүөхтээҕэй диэн. Ону холобура биһиги ыалга холобура кыдьаас киһи баар. Эдэр дьон баар, орто саастаах дьон бааллар, олор уже маны кэтээн көрө сылдьыахтаахтар кырдьаҕас киһини. Аах сыыһарын, халтытын, ону мөҕөн этэн тохтоппот буоллаан дии. Кини онтон тутулуга суох. Тутулуга суох мэйии бэйэтэ өлөр буолла. Мэйии мэйиигэ Онон бирээмэ маннык учаастактарынан олох өлөн киирэн бараллар эбит килиэккэлэр. Ону хайдах да тохтоппоккунен. Ону хантан саҕаланар эмиэ биллибэт диэбик. Онон ити оттон билигин наһаа элбээтэ аан дойдуга, Россияҕа даҕаны, биһиэхэ даҕаны ону биһи эрэ айбыт туохпут көрбүт, истибит буолбатахпыт. Бары онтон санаарҕыыллар уонна үөрэтэ сатыыллар. Онто түгэнинэн туһанаммын мин этиэхпин баҕарабын бу Кэнники наһаа элбээтэ, онон бэйэ-бэйэҕэ болҕомтолоох, дьиэ кэргэн холобура кырдьаҕас киһи баар буоллаҕына эмиэ кэтээн көрүөххэ наада. Кэтээн көрөн баран биһи быраастарбытыгар, участковайдарыгар уже сүбэлэтиэххэ наада. Инньэ сөтөҥнөхпүт Наталья Николаевна. Махтал. Салгыы Пелагея Юрьевна, баһаалыста, үһүс көлүөнэ оскуолата. Үлэтин хамнаһын туһунан сырдатара. Үһүс көлүөнэ оскуолата быйыл 12 сылын бу үөрэх дьылын түмүктээн эрэр. Былырыыҥҥыттан ааҕан биһиги бу үөрэх дьылыгар 12 тыһыынчаттан таха киһини үөрэттибит диэххэ наада. Онно биһиги очно эмиэ үөрэнэ олоробут, ону таһынан ити куйаар ситиминэн эмиэ үөрэнэбит. Бу ковид бириэмэтигэр үөрэммиппит куйаар ситиминэн. Билигин биһиэхэ 32 кружок үлэлии турар. Бу кружоктарбыт буоллаҕына хаама билиҥҥи олоххо наадалаах ити мобильная грамотность буоллун, компьютерная грамотность буоллун, биһиги социальнай партнердардаахпыт. Ол онно кинилэр базаларыгар үөрэттэрэбит уонна ону таһынан бу английскай тылы кытта үөрэтэллэр аҕам саастаахтар, потому что кинилэр элбэхтик айанныахтарын, сири-дойдуну көрүөхтэрин наһаа баҕараллар. Уонна оттон доруобуйа туһалаах бу ЛФК буоллун, йога буоллун. Манна диэн эттэххэ, йога биһиэхэ тоҕуонтан таха хаастаах киһи сылдьар. Уонна фитнес кытта баар биһиэхэ. Кыргыттар аҕыһынтан таха хаастаахтар эмиэ фитнеһинэн эмиэ дьарыктаналлар. Ону сэнэх тас көрүҥнэригэр, например, киһи аҕыһынтан тахсыбыт киһи диэн санаабаккын даҕаны. Уонна араас оттон фольклор да буоллун, туох баар саха бу народнай ырыата-тойуга, хомуһа барыта биһиэхэ баар. Уонна үҥкүү ансаамбыллара биһиэхэ быйыл бу үс улахан ансаамбылбыт Кэрэйгэ буоллун, Көмүс күһүн буоллун, Вдохновениебыт буоллун, быйыл быйылгы сылы бу Гран-при үрдүк ааты ыланнар түмүктээтилэр. Тыый. Это бэйэлэрин саастыылаахтара күрэх бөҕөтө буолар. Онлайн да буолар, очнай да буолар. Онно барытыгар кыттабыт. Школа аатыттан онно адьаха үчүгэй түмүктээхти. Туох суоҕуй диэн буолар да барыта бар. Оннук биһиэттэн төһө кылларынан барытын условиятын оҥоро сатыыбыт. Онто хаамай билиҥҥи проблемабыт ото дьиэбит суох. Бу республиканскай бэйэбит тэрилтэбитигэр иһинэн ити диэбит Федор Попов 14 роп 6 диэтигэр инники кабинет уонна биир залга олоробут. Оннуттан расписаниенан эбиһээт иккилии час буола-буола занятиелар буолаллар. Биир занятие например, биир час буолуон сөп или икки час буолуон сөп, хороҕор үстүү түттүү чаастаах занятиелар бааллар, ол курдук уруһуй киэни уһуннук буолар уонна валянияҕа уһуннук буолааччы. Дьон алдьархай сэргиир, уонна күһүн аайы биһиги балаҕан ыйын ортотугар оскуолабытын аһабыт. Онно оскуола туһунан кэпсиибит, саҥаттан саҥа дьону ыҥырабыт. Кэлэн көрүөн, истиҥ уонна волонтер бэйэтэ кэлэн бэйэтин куруһуогун этэргэ дылы кэпсиир-ипсиир, туохха үөрэтэриин иһин барытын үчүгэйдик сиһилии билсэр-көрсөр була уонна быыстапкалаан инньээн төһө кыалларынан бу Норуот маастара бөтө аһардыбыт. Телевизорга буоллун, хаһыакка буоллар тахса сатыыбыт. Уонна оскуолабыт сылын аайы маннык бу ньургуһун ыһыаҕынан түмүктүүбүт сылбытын. Онно волонтердарбытын махтанан туран барыта бэйэтэргэ туох баар үтүө тыллары барытын этэн туран бырааһынньык дьылы түмүктүүр буоллахпыт дии. Ааттыын оскуола, үөрэх дьыллаах. Оннук. Аҕаланар Иин каникулга бардыбыт. Үөрэхпит дьыла хаһан аһаҕаланарын билэҕит да? Вот эти балаҕан ийэ Балаҕан ыйын ортотугар. Отон официально били аан дойдутаа кырдьаҕастар күннэригэр оонньуу бастакы күнүгэр. Оҕолор ыччаттар буолана балаҕан ыйын бастакы күнүттэн аҕалыыр буоллахтарына биһи уже бэлэмнэнэммит синтээ бүтэһигиттэн балаҕан ыйын бүтэһигиттэн оонньуу бастакытыгар Били күҥҥэ хөп түбэһиннэрэн. Хөп түбэһиннэрэн. Тэбэт. Хас улууска маннык филиаллар баалларый? Биһи билигин филиалларбытынан 18 улууһу ааттыбыт. Ол иһигэр хаамай билигин үрдүк таһымнаахтык, киэҥник-куоҥнук үлэлии олорооччулар Мэҥэ Хаҥаластар, Уус Алданнар, Аммалар, Горнайдар, Намнар диэххэ сөп. Бу эти улуустарга нэһилиэк аайы почти барытыгар баар. Бу манна салайааччыттан алдьархай тутулуктаах. Бу кинилэр үлэни били этэргэ иилээн-саҕалаан ыыталларыттан, ото ковид бириэмэтигэр ити кырдьык арый даҕаны түһүү курдук улуустарга баар этэ. Потому что куйаар ситимигэр бара хааллахпыт дии. Онно дьон дьону кытта көрсүбэккэ наар куйаар ситимин нөҥүө бу үлэбитинэн туһанан биһи эмиэ бастаан барытын үөрэннэхпит дии. Онно мунньах ыытыллар куйаар ситиминэн барытын хайда үлэ-хамнас бара турдаҕа дии. Онно үөрэнэммит ити куйаар ситимигэр дьоммутун үөрэтэн, аҕам хаастаах киһини үөрэтэр мин бэтэрээнэн дьыала буолбатах итиннэ. Телефон нөҥүө ол онно хас эмэ ыйы быһа үөрэммиппит. Үөрэнэн бараммыт да иһин билигин аан бастакынан республикаҕа куйаар ситиминэн оннооҕор ыһыахтаабыппыт. Ыһыахтаан турардаах. 100 киһилээх. Аны 100 эрэ киһини киллэрэрбэт да били босхо куйаар ситимигэр зум диэҥҥэ. Вот онно. Элбэх киһини хаппыкка, 100 киһинэн элбэх. Оннук буолааччыларга оннук. Вот эти туох диэн, холобура, уонча сыллаатарыларыгар хайдар өтө көрөөһүн курдук эбит. Билигин барыта хайдыы буолла, Батта ити Оннук. барыта иһитим нүҥҥэ атланар буолла, хайанар буолла, ити государственный портал услугата да буолла, биитиги барыта онно киирэн көрөр истэр. Оннук. Это мин манна Көстүбэт үлэ буллаҕа дии. Көстүбэт үлэ ол гынан барытын биһи республикатыгар туох баар улуустары барытын үөрэттэрэ сатаатахпыт дии. Кыдьаа саастаах дьону барытын олоххо тардыыларын барытын бэлэмнээтэхпит дии. Ону инньэ диэн этиэххэ наада дии. Оннук бу бу именно бу эйгэҕэ үлэлии сылдьар дьоннор син бииrini өтө көрөллөр буолла дии саныыбын. Этэргэ ылы кырдьаҕас дьону кытта үлэлиир киһи. Профессионально. Этэргэ. Ага, потому что атын бу Наталья Николаевна, например, элбэх командировка атын омук да иһэринэн буоллун, Россия да буоллун элбэх илгэ сырыттаҕа дии. Онно дьоннор хайдах били этэргэ ылы хөпкө кырдьалларын кырыһабайдык кырдьыахха сөбүн барытын үөрэтэн баран онтон бу биһиэхэ саха сиригэр аҕалан кырдьык ол бириэмэҕэ пионерство буолла дии. Онтон кырдьарга билин оо дьэ кырдьан хааллым дии саныгын дии. Ону кырдьар ааска киһи бэлэмнэнэр ээ. Биһи холобура бу үөрэхтээх дьон буоллахпыт дии, ону опыттаах дьон буоларбыт быһыытынан оо дьэ ол биир эмээххини көрөөр инибит дии саныыллар. Ону оннук буолбата, дьиэҕэ биир да эмээхсин кыаттарбат буолар хороҕор диэбит курдук. Ону да кырдьар ааска киһи эрдэттэн бэлэмнэниэхтээх. Ол үбүнэн-харчынан эрэ диэн буолбакка, таҥаһынан-сабынан, баайынан-дуолан буолбакка, именно өй-санаа өттүтүнэн холобура олох бэлэмнэниэххэ сөп эбит. Кыаллар дьыала эбит диэммин биһи холобура. Үс көлүөнэ холобура базата эмиэ ол онно бэлэмниир. Ону кинилэр бэлэмнэнэбит, ол дьэ хаһан кэлдьэрий диэн кэтэһэн олорботтор. Кинилэр кинилэр бэлэмнэниилэр болу олох активно барар. Үөрэн, көтөн, билсэн, саҥа дойдуну көрөн, саҥа табаарыстарынан, бутта өй-анааны олорото. Оннук уһаталлар. Барата үс көлүнэ оскуолатын холобура философията үрдээҕин дириҥ. Оннук бу. Аҥаардас тулуур эйгэтэ. Аны биһи биир күнүнэн кэлэн бараммыт, ол кыдьаҕа үөрэтэн бараммыт ыытан кээспэппит. Биттэн биир кэлэн иһэр, кэлэн иһэр, кэлэн иһэр диэбит курдук эбиллэн иһэллэр. Кими да хааччахтаабаппыт. Билигин кинилэр үөрэнэннэр, учуутал буоланнар, опытыраннар атын кружоктары арыйдылар, ансамблар арыйдылар, туспа бардылар, туспа оскуолалары арыйдылар. Биһи онтон үөрэбит эрэ. Туспа концердыыллар. Онтон үөрэбит эрэ. Үлэ салҕанар буолла. Салҕанар. Биһи онно хааччахтаабаппыт. Биһи үөрэбит эрэ. Тэнийэн иһэр, тэнийэн иһэр, тэнийэн иһэр. Били үөрэнэллэр буолла, бастаан үөрэнэллэр. Онтон бэйэлэрэ эмиэ ханаалара били кыайар буоллаҕын, хатыыбын диэтэҕинэ атын сиргэ баран уже бэйэтэ миэтэринэн сөп буолар. Технологияны биһи биэрэр буоллахпыт. Методикатын биэрэбит, технологиятын биэрэбит. Уопсай кругу хас диэтиҥ? 32. 32 диэтиҥ дии. Итиннэ холобура маны күрэх программат олохтонор болу диэр дэтте хайдах ту. Инне хайдах. Отон обязательно бу биһиэхэ билиэтэргилы волонтердарбыт үрдүк таһымнаахтар. Бары ааттаах-суоллаах дьоннор бу норуот маастардара эйигин үөрэтэллэр. Английский, например, бу этэргэ дылы бу учуутал була дьиҥнээх учуутал. Кута эмиэ учуутал киһи хайдаан үөрэппэккин буолуо курдук. Барыта билсэн-көрсөн. Уонна бэйэлэр баҕа санаалаахтар. Кэнники оннук волонтер кэллэ. Например, урут бастакы ыһылыгар мин санаабар аһаа көрдөнүллэр этэ буоллаа дии волонтеру. Көрдүүбүт, көрдүүбүт. Аһаа көрдүүбүт. Онтон бу кэнники 2018 иһин сылтан бэйэлэрэ тылланан мин ыытыахпын сөп диэн. Маннык үлэлээбитим, үйэм сааһым тухары маннык опыттаахпын диэн үлэлэрин хамнастарын били этэргэ дылы тугу сатыылларын барытын көрдөрөн туран этэргэ дылы били бэйэлэрин презентациялаан биһигиннэри үлэҕэ ыларбыт Үлэ диэн буолуо да волонтерство буолла дии. Бэйэлэр баҕа санаалара, дьону кытта эһэргэни кытта билсиэхтэрин баҕараллар. Ити уустук процесс. Тоҕо этэргин оскуолаҕа эн үйэ саас тухары үлэлээҥин үтүөлээх үлэһит буолбут буоллаххына, онно методиката, технологията олох атын. Манна кырдьаҕас саастаах дьону кытары өссө биэн саастыылаахтарын кытта үөрэтэр эмиэ атын. Ону кинилэр холобура көстүбэтинэн бэйэлэрэ үлэлэрин хайысхатын кэҥэтэннэр дириҥэтэн биэрэллэр. Уже туспа хайысха буолар, туспа методика буолар холобура киһиэхэ. Дебет ол үчүгэй. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги уочараттаах тохтобулга барар түгэммит кэллэ. Онон тохтобул кэттэргиллиэхпит. Суругунан эбэтэр эрийэн кэлиҥҥэ тыытыларгытын биэрээрин кэлэр түһүмэхтэн ылан саҕалыахпыт. Ханда? Көмүс сааска көхтөөх олох үһүс саас оскуолата диэн тиэмэҕэ бүгүн биһиги быһа биэрбитин анаан олоробут. Онон күндү көрөөччүлэрбит сэргээн көрө олоргут буолуо диэн эрэнэбит уонна биһиги үһүс түһүмэхпитигэр үктэнэбит. Биһиги оттон бу үһүс саас оскуолатын ыытар үлэтин, хамнаһын, ситиһиилэрин, туох ханнык боппуруостар, кыһалҕалар баалларын кэпсэттибит. Өссө да кэпсиэхпит. Билигин салгыы биһиги Саргылана Ильиничнаны кытта кэпсиэхпит. Саргылана Ильинична үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Бэйэҥ тускунан уҥа үлэҥ хайысхатын туһунан баһаста биһи көрөөччүлэр битир кэпсээр. Мин бэйэм туспунан оттон бу эйгэҕэ, социальнай эйгэҕэ 30 сылтан ордук үлэлээтим. Бастаан саҕалаабытым диэн Уус Алдаҥҥа саҕалаабытым, Уус Алдан Бороҕонугар. Онтон 2003 сыллаахха манна Дьокуускай куоракка семьябын кытта, дьиэ кэргэммин кытта көһөн киирэн бараммын бу центрга онтон үлэлии сылдьабын. Бастаан 2022 сылга дылы социальный работник диэнинэн үлэлээбитим. Онно хас биирдии киһи онтон үлэһит биэстии-алталыы биһи туох диэн социальный медицина специализированное отделение диэн этибит. Онно сытар дьоннору биһи биэстии-алталыы киһини көрөр этибит. Онтон бу сүүрбэккэ сылтан ылата ити 442 сокуоҥҥа федеральнай сокуоҥҥа олоҕуран уже уонна сэттэ аҕыһын биирдээх сокуоҥҥа олоҕуран дии долговременный уход диэҥҥэ олоҕуран биһиэхэ отделение аһыллыбыта. Отделение патронажного обслуживания диэн. Биһиги онно помощник бастаан сиделка диэн этибит, сиделка, онтон билигин буола помощник по уходу диэммит. Биһиэхэ билигин биирдии киһиэхэ биирдии үлэһиккэ сиделкаҕа помощникка иккили туох подопечный диэххэ дуу получатель социальных услуг диэн. Биһи кинилэрэ холобур биир киһиэхэ түөрт час көрүллэр. Понедельниктан пятницаҕа дылы. Уонна көрөр туохпут холобур ПСУ диэн бар. ПСУ ол аата получатель социальных услуг кини заявление суруйдаҕына кини бэйэтэ госстандартан уонна социальный пакет долговременного ухода диэн туохтар наименованиелар бааллар онтон бэйэтэ талан ылар услугатын. Ол услугатын талан ыллаҕына онтон ол биһиэхэ кэлэр Ол документация барыта биһиэхэ кэлбитин кэннэ биһи ол онон төрүт чисто ол стандартын үлэлиибит. Сөп биирдэ киһиэхэ төттүү час көрүллэр. Онно талан ылбыт услугалара госстандарка холобур платный услуга диэн бар. Онтон долговременный уход кэнэ социальный пакет диэҥҥэ бесплатный. Сөп биһиэхэ бесплатно көрүллэллэр диэн ветеран тыыла, сэрии кыттыылаахтара уонна ветеран тыылалар босхо көрүллэллэр. Льготаҕа хапсаллар дии. Льготаҕа хапсаллар. Онтон атыттар, инбэлииттэр ити туохтартан прожиточный минимум ааҕаннар расчет оҥороллор. Онно ким төһөнү төлүүрүн бэйэтэ онно расчеттаан оҥорон этэн биэрэллэр. Бэйэм курдук хас үлэһит баар? Биһиги отделениебытыгар Помощник по уходу диэн 13 үлэһит бар. Ону таһынан икки медсестралаахпыт, уонна заведующайдаахпыт. Ити куорат иһинэн буоллаҕа? Бу куорат иһигэр. Конечно, аҕыйах куорат биһиэхэ уочараккын элбэх киһи турар, баҕалаах киһи элбэх. Биһи көрөр дьоннорбут третий уровень диэн типизация, хас биирдии киһи типизация диэни барар. Ол типизация холобур биһиги отделениебытыгар үһүс уровеньнаах, ол ата самый сложный дьоннор, сытар дьоннор. Билигин бу Наталья Николаевна ити эппитин курдук деменцияны элбээтэ ковид кэнниттэн. Үгүс билиҥҥи кырдьаҕастар ити ковид кэнниттэн деменциялыы 100% төрүт. Киһини билбэттэр, сыталлар, аһыылларын, таҥыннаралларын. Биһи холобур сарсыарда мин үлэм хайдах аҕаланнар тиийдим, тиийдим даҕаны мин кинини аһын астаан, бэлэмнээн, ложкаттан аһатан, памперсын уларытан, таҥаһын сабын барытын уларытан, сууйан-тараан, 4 чаас иһигэр барытын мин кинини успейдаан көрүөхтээхпин. Ол быыһыгар кинини кытта киһини өйдүүр, киһини кытта кэпсэтэр буоллаҕына кэпсэтэн, аны өйдөөбөт да буоллаҕына киһи оттон киһиэхэ үчүгэйи баҕарар буоллаҕа дии. Туох новостааххын, бүгүн погода хайдах буолбутуй, бэйэҥ туох сонуннааххын, кыра да ситиһиилээх буола тэбис да кинини кытта үөрсэн, киниэхэ этэҥҥэ үчүгэйи эрэ баҕараҕын. Аха, барахсаттар онно Аха, хороҕор эмискэ өйдөөн кэлэллэр, били деменциялаах кырдьаҕастар буолла дии. Ону билигин дьон сааһа кырдьаҕастар, аҕам саастаах дьоннор хаастара уһаата дии. Аха. Биһиэхэ тоҕуонтан хаастаах дьоннор бу ыныр өлбөхтөрө. Аҕуон аҕыстаах, тоҕуоннартан ааспыт дьоннор өлбөх баайалар. Олор буоллар Били оттон били этэрбит курдук биһиэхэ ыарахан баҕайы дьоннор, биһи көрөр дьоннорбут үксэ. Уонна араас условиялаах дьоннор бааллар. Аҥардастары лаһатыбыт. Аҥардастары лаһатыбыт. Онно араас условия барыта баара. Чыбы дьиэҕэ да олороллор, Оҕото соҕус-соҕотох дьиэҕэ да сытар буолаллар. Биһи кэннибититтэн баҕдар атын сиделка ким эрэ кэлиэ, илэ аймахтара кэлиэхтэрэ, күнү биирдэ кэлэн барыахтара баҕдар. Биһи кэннибиттэн баҕдар ким да сиделка кэлбэт буола соседтара кэлэ киирэн көмөлөһүөхтэрэ. Ыарахан. Оннук э. Ити холобура бэриллибит түөрт чааска аҥаардас ол Биһэ үлэнэн бэриллибит эрэ түөрт муҥурдаммакка кинини кытта киһи киһи курдук кэпсэтэ, киһини киһи да үөрүүтүн тэҥҥэ үллэстэн дии. Да. Биһиэхэ көрөөччү кэллэ диэн этэллэр, ону истиэхэйин, онтон салгыы кэпсиэхпит. Алло, истэбит? Дорооболорун. Дорообо. Бобурускаттар Моос килэбин. Истэбит. Деменция түһэйии туһунан аҕыйах тыл этиим элэ. Никита Гаврильевич Соломонов диэн саха академика, член-корреспондент Российской академии наук орто дойдутун балачча ололлаппа сааһыран баран барбыта. Уонна кини түөс маас буолбакка олох үлэ үүнэн иһиллэн бу дойдуттан ыраахтаабыта. Кини этэр этэ, кинигэни ааҕар киһи түөһэйбэт киһи буолар этэ. Кини кредота оннук этэ. Кинигэни ааҕар киһи түөһэйбэт диэн. Онон буоллаҕына элбэх кинигэни ааҕарга сүбэлиир буолар этэ. Үчүгэйдик умственнай развитиелаах мээнэ деменция бэриммэт диир этэ. Ону иннэ диэн этэбин. Чахчы истибиппин этэбин. Уонна тыл этэригэр инниилэр кини түөс маас барбат ололлоп паачы барытын логически барытын туон этэ санаатын сайа этэр этэ. Оннук элбэхтик аахпыт киһи ону академик буолбут киһи оннук этэн турардаах. Этэр этэ. Махтал. Ото биллэн турар кинигэни ааҕар, элбэҕи ааҕар киһи Отон урут инде урут инде диэн өйдөбүл баар этэ. Аа бу кинигэни аахпат үөрээ уох киһи эрдэттэн түһэйэр диэн. Оҕуна барыта өссө биирдэ аан дойдуга ити ыарыыны үрдээн үөрэтэллэр. Мин була холобура дьин чахчы билэбин. Омук сириэр дьэ холобура биир олох учуонай лингвист киһи олох түһэн хаалбыта. Ол түһэн баран уруккутун эрэ өйдүүр. Уонна аатын билиҥҥитин тугу да өйдөөбөт. Ол эбэтэр ыарыы араастаан киирэр буоллаҕа дии. Онто ити кинигэни ааҕар диэн сүбэлиирэ эмиэ сөпкө этэр. Кинигэни ааҕар, мелко моториканан дьарыктанар, ол эбэтэр иистэнэр, иинэн тугу эрэ тутар, хабар, толкуйдуур, кроссворд ааҕар буоллаххына, ити барыта, конечно, Дьайар буолла. дьайар уонна иһин күүс-көмө буолар буоллаҕа дии. Ону сөпкө сүбэлиир. Незабудка диэн проект туһунан Наталья Николаевна кэпсээр баҕалыста. Дьэ бу Незабудка диэн буолана аан дойдуга бу Альцгейм ыарытын утары символ диэн бэлиэ. Бу незабудка эбэккибит. Онон сахалыыта буолна сир симэҕэ диэн. Холобура ити халабаарга көрдөххө, Кини буолла дьэ бу ыарыыны утары охсуһар общество аан дойдутааҕы символа буолар. Ол эбэтэр знак знак буоларбыт да. Биһи болоттон эмиэ бу кыдьаҕастары кытта үлэлиир дьоннор буоларбыт быһыытынан биһи сылга мөлүйүөнтэн тахха услуганы оҥоробут. Услуганы өҥөнү оҥоробут. Бу кыдьаҕас дьоҥҥо инбэлииттэргэ көмөнү оҥоробут. Ол иһин эмиэ общество көмө буоллун диэн кини өйдөөтүн диэммит бу проект эмиэ толкуйдаан турабыт. Онно биһиэхэ ото сүрдээх улахан күүс-көмө биһи идеябытын, биһи өйбүтэ-санаабытын учуоттаан грант сүүйэрбитигэр көмөлөспүт бу Алмаас эркин баан буолар. Кинилэр 30 сыллара буолбута. Ол былырыын ол 30 сылларыгар 30 холобура хаама үчүгэй суругу-бичиги, үлэни-хамнаһы өйөөннөр сүүстүү тыһыынча биэрбиттэрэ. Ол үтүө дьыалаҕа диэн ол 100 тыһыынчабатынан биһи бу манна значоктары, опросниктары буолнайтон оҥорон олоробут, онно Юрьевна кэпсиэҕэ. Ол туһунан эмиэ баарын эмиэ кырата хыыппаратын эппитим. Онон дьон истэригэр этэбин бу сир-симэҕэ холобура билин дьэ Ньургуһун кэнниттэн мырааннарыбыты тахсыахтараҕай, арааһына халлаан күөх дьүһүннээх, кыһыллыҥы да дьүһүннээх, бу кырдьык незабудка туһунан уота бу маннык ыарыы баар аан дойдуга диэн эмиэ бэлиэ буолар эбит. Кэпсээрити проект туһунан. Аха, бу Алмаас Эргиэн кырдьык үчүгэй баайы күрэх оҥорон биһиэннэ кыттыыны ыламмыт бу проекка кыайаммыт 100 тыһыынчаҕа уу курдук буһардыр незабудка знагын сибэкки билэҕин туттартаабыппыт бу опросникпытыгын кытта бу ыам ыйын аҕыс күнүгэр Парк Победы концерт буолбута улахан. Ол онно биһиги ити кэлэн көрбүт ыалдьыттарга барыларыгар били төһө кыалларынан бу боппуруоһу туруордахпыт дии. Билэҕит дуо диэн деменция, Альцгеймер ыарыыны. Онно бу эппиттэрин курдук аҕыс бырыһыана билэр эбит. Онтон эмиэ кырдьык үчүгэй баҕайы 100 киһини онно хаппыппыт биһи ол паркаҕа. 100 киһи эппиэттээбиттэрэ. Эбит эти. Онно Ахан тириэргээбиттэрэ. Уонна онтон хаама үчүгэй диэн бу манна олох билбэт киһи диэн почти суох этэ. Онно сиэттэрэн биһиги кабинет арыйбыппыт. Ол иннинэ кабинеппыт аата мини-забудка диэн, ол онно дьэ Хэбиэски хойуустааҕы холобура чэ биһи 60 сыллардаах, 70 сыллардаах дьиэ уот малын, салын, остуолун, олбоһун, олбоҕун диэбит курдук лаампатыгар тиийэ барыта хомуотугар тиийэ оҥорон турабыт. Ол онно кындьаҕастара бу нэһилиэнньэни куорат дьонун сэргэтин ыҥырабыт уонна дьэ кырдьаҕастаргытын, эбээлэргитин, эһээлэргитин аҕалан дьарыктаан диибит. Онно специалистэр үрдүк таһымнаах специалистэр үөрэтэллэр, арааһына технологияны, методиканы туһаналлар, уруһуйдаталлар даҕаны, ыллаталлар даҕаны, барытын оҥороллор. Онон оттон эмиэ ким интэриэстээх уонна эбээни, эһээни оттон көрөр-истэр биир ньыма буллаа дии. Онон биир чаас аҕалан холобура үөрэттэриэххэ сөп кырдьаҕас киһини. Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги түмүктүүр тохтобулбутугар барыахпыт. 3 мүнүүтэ угуйук. Ол кэнниттэн эпииргэ эргиллиэхпит. Биһини кытта бииргэ олуҥ аналарга этиилэргитин эрийэн эбэтэр суруйаҥҥа биэриэххитин сөп. Күндү көрөөччүлэрбит, биэрибит түмүктүүр түһүмэҕин саҕалыыбыт. Көмүс сааска көхтөөх олох үһүс көлүөн оскуолата диэн тиэмэннэн бүгүн биһиги кэпсэтэ олоробут. Тохтобул кэмигэр көрөөччүбүт эрийэн кыттыһар диэн этэллэр. Киэни истээри студияҕа холбуубут. Үтүө киэһэнэн. Алло, үтүө киэһэннэн. Бу вопрос биэдэхпин сөп? Истэбит болҕойон. Бу Мархаҕа олорор 19 саастаах Федора Ксения Дмитриевна диэн эһиэ эрийэн тиийэн эрэбин. Куһааннык көрөр, ото буолуосун көрбөт инбэлиит первой группа по зрению киһи итиннэ сылдьыан сөп дуо? Баҕар биитэр маннык да услуга бар да аҕалар илдьэр курдук дуу хайдах дуу? Оскуола. Сөп. Ыйыта өйдөннө дии. Дьэ хоруйдуохха. Оскуолаҕа тун ити эппитим курдук билигин Федор Попов 14/6 дьиэтигэр баарбыт. Ол дьиэ бу хараҕынан олох мөлтөх киһиэхэ кырдьык условията ыарахан диэххэ сөп. Бу манна биһиги кэлээскэлээх да киһини кыайан ылбаппыт уонна ити бэйэтэ кыайан кэлбэт киһини эмиэ билиҥҥи турукпутунан кыайан аҕалар даҕаны илдьир да кыахпыт суох. Хөп, Наталья Николаевна, Пелагея эттэ дии, холобура дьиэ кыһалҕата баар диэн. Маныаха биһиэхэ бу көрөөччүбүт эмиэ хоруйбут. Үһүс көлүөн оскуолата билигин наһаа үчүгэйдик аҕам саастаах дьон элбэх дьону үөрэтэ хамсата сылдьар. Биһиги баҕабыт диэн киэҥ-куоҥ аҕам саастаах дьон араас араҥата холкутук сылдьар, киирэр-тахсар эрэ табыгастаах. Кэлээскэлээх да дьон сылдьар уураҕайдаахпыт буоллар диэн. Чэйдиир кэпсэтэр сирдээх аныгы билиҥҥи үйэҕэ эппиэттиир дьиэ. Сылдьар эйгэ эмиэ улахан оруоллаах диэн этэр бу. Оннук хаама сөптөөх ыйытык. Ити ыйытыкка оттон биһиги үлэлэспиппит Хинратта. Ол гынан барыттан республикаҕа даҕаны, куоракка даҕаны дьиэ-уот кыһалҕата үрдээх улахан. Бастатан туран детсадтар тутуулара, оскуола тутуута иһин бардаҕа дии. Онон бу быйыл буоллаҕына биһиги баһылыкпыт Айсен Сергеевич Николаев бэйэтэ депутаттарга ыҥырыытыгар этэн турардаах бу аҕа хаастаах дьон киинин тэрийэргэ диэн. Онон биһиги үөрүүбүтүгэр оннук хадаанньа ылан олоробут. Онон биһи министрбытын кытары, министерствоны кытары бу үлэ уонна сайдыы министерствотын министрэ Елена Александровна Волкова буоламмыт, кини үлэһиттэрэ буоламмыт ити ыйытыкка, ити боппуруоска үлэлэһэ сылдьабыт. Онон күн бүгүн оттон этиилэр бааллар, күн бүгүн оттон итинник уораҕайдары биһи талан көрдөрөн кэпсэтии ыыта сылдьабыт. Онон оттон мин санаабар биһиги бырабыыталыстыбабыт уонна биһиги баһылыкпыт Айсен Сергеевич сотору бириэмэнэн ити боппуруоһу быһаарыахтара диэн эрэнэ күүтэбит. Биир кыдьаас дьону кытта үлэлиир дьоннор уонна кыдьаасса тулуурдаах дьоммут буоллаа дии. Онон оттон кыратык тулуйабыт. Мин санаабар барыта үчүгэй этэҥҥэ түмүктээх буолуо диэн эрэнэбит. Вот эти хабар үлэҕит даҕаны ону туоһулуур буоллаа дии. Итиччэ элбэх киһи Аны били ыам ыйдааҕы президент Владимир Путин ыйааҕынан, холобура этиитинэн, бу 2030 сыллаахха сылга биһиги орто сааһы 78 сааска тириэрдиэхтээхпит. Ону тириэрдэргэ отто тиһэпкэ этэллэр. Эмиэ условия наада, уораҕай наада, үлэ-хамнас эмиэ тэтимнээхтик бу барбытын курдук салҕанан баран иһин наада буоллаа дии. Ону мин санаабар отто ити боппуруоска бу социальнай өҥө улуусбалара республика кииннэрэ барыла тэтимнээхтик ситими быспакка үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Дьоннук күүтэбит кэтэһэбит. Наталья Николаевна, тун аҕа астаах дьону үөрэтии художественнай политикаҕа киириэ дуо? Инде хайдаҕай? Отун бар буолла дии. Биһиэнэ то демография диэн улахан докуменнаахпыт. Именно бу аҕа хаастаах дьон интэриэстэрин көмүскүүр, олохторун-дьаһахтарын тупсарар диэн ол чэрчитинэн биһи баран иһэбит бу. Ону таһынан ити Россия үрдүтүнэн бар демография политикатыгар үлэҕэ-хамнаска киирсии диэн, ону таһынан бу биһиги республикатыгар уһун үөрэнии диэн программа бар. Бу программа бу 24 сылга бүтэр, түмүктүөхтээхпит, онтон эмиэ халҕаныы буоллаҕа дии. Онон ити кыдьаас саастаах киһи политикаттан хаһан да туора турбатаҕа. Баарын эппитим курдук кини оттон хаамай бастакы күөҥҥэ сылдьар буоллаҕа. Бастакы күөҥҥэ сылдьыа да, ыччаттар бастакы күөҥҥэ сылдьаллар, кырдьаҕастар киниэхэ тыылларын, өйдөрүн-санааларын барытын сирдэрин, симэхтэрин барытын бэлэмнээннэр оттон анньа сылдьаллар буоллаҕа дии, холобур буоланнар. Оннуга. Ити эттибит филиаллар бааллар диэн улуустарга. Итиннэ холобура хайда быһыылаахтык тэриллэрий диэн манна эмиэ ватсапка ыйыппыттар этэ. Ким эрэ көмөтүнэн туруорсуутунан дуу? Бу манна эмиэ арааһынай буолуон сөп. Ити библиотека билигин аныгы библиотекалар улус аайы үчүгэй баайы диэлэр диэлээх уоттаах аха барыта баар. Итиннэ этэргэ дылы ити иһинэн эмиэ тэрийиэххэ сөп. Бу Горнай улууһугар, например, оннук. Уус Алдаҥа этэргэ дылы уруккута били совет ветеранов да буоллун, вообще лидер киһи син биир арыйар буоллаа дии. Бу элбэх киһини түмүөххэ наада, туохха үлэни ыытыахха наада, барытын тэрээһини тэрийиэххэ наада буоллаа дии. Араас өттүттэн барытытта ханна лидер баарынан этэргэ дылы биһи барытыгар көмөлөһүөхпүтүн сөп. Ити хайдах дьон маннык оскуоланы били ханнык үөрэхтэри ыытан хайдах түмүөххэ сөбүй, ханнык мероприятиены ыытан дьону түмэн этэргили салҕаан Улус улус улас аайы холобура бэйэтэ эмиэ киэн туттар дьоннордоох буолла дьонноох сэргэлээх активнай лидердэр бааллар буолла ону биһи кинилэри холобура хаһан даҕаны хааччахтаабаппыт тэрийин да тэрийин диэбэппит биһиэхэ сыыппарын аата суох биһиэхэ дьон бэйэтин баҕатын өттүттэн улуустарыгар нэһилиэктэригэр туһалаах буоланнар дьону түмүөхтэрин баҕарар дьоннорго баҕарабыт оннуктар бааллар Эбэһээтинэ ол биэппиппитинэн буолбатах буоллаа дии. Бачча киһини үөрэтик. Ханна баар хайысха. Онтон холобура билин истээччилэр баҕалаахтар уонна хантан саҕалыылларын билбэт буоллахтара, онтон биһиэхэ эрийэн кэлиэххитин сөп. Биһи улууһу көрөн олорор буоллахпыт дии. Ханнык улууска туох баарын, туох хайысханан барыан сөбүй, туох үчүгэйдээхтэрин, ханан тупсарыахтарын сөбүй диэн сүбэлээн биэриэхпит. Үөрэтэн баран сүбэлээн биэриэхпит. Кэпсэтэн баран биир тимиккэ кляп буоллаа дии. Хөп туох диэн итеттибит холобура. Көрөбүт диэтигитти. Инне холобур хайаапканы хайдах быһыылаахтык ылаҕытый диэн эмиэ ыйыппыттар этэ манна. Инне Заявканы, заявлениени Тугу дьонноро оттон биэрэллэрэ буолуо дии. аһаан дьонноро биэриэхтэрин сөп или олар соҕотох киһи үксүн оттон билигин нар соҕотох сытар соҕотох Ыаллара дьоннортон аһаа кинилэр була законный билигин би представителлээх буоллахтара дьэ олор заявление биэриэхтэрин сөп или кырдьаҕастар или инбэлииттэр бэйэлэрэ биэриэхтэрин сөп. Итиннэ биһиги оттон бу Дьокуускай куорат даҕаны, улуустааҕы даҕаны социальнай хааччыйыы тэрилтэлэрэ бааллар, управлениелара бааллар. Ол нөҥүө холобура биһи үлэлэһэбит, срочный отделлар диэн бааллар, выявляйдыыллар. Уонна дьэ ол киһиэхэ бараннар, выявление араас көрүҥнээх буолар. Ким эрэрийэр, аймаҕа, кыһалҕалаах кэлэр, бэйэтэ кэлиэн сөп, дьон көрүөн сөп, хаһыакка тахсыы, куйаар ситимиттэн хантан эрэ көтөн кэлиэн сөп. Ол онно барытыгар ол управление үлэһиттэрэ, специалистэрэ эппиэтинэстээх дьоннор оттон ыланнар бараллар, көрөллөр-истэллэр, аак оҥороллор, үөрэтэллэр, уонна хамыыһыйа киллэрэллэр. Ол хамыыһыйа дьэ бу киһиэхэ маннык үлэһит наада, бачча чаас олоруон наада, маннык өҥө диэн дуогабар диэти эппитин курдук Саргылаана Ильична эппитин курдук онтон дьэ үлэ саҕаланар. Эбэт. Туох диэн ыйыталлар? Куруһуок арыйыахтарын баҕараллар эбит сөп. Инник Көхтөөх дьон төһө элбэх? Олору бу сыыҥка куруһуогун арыйыахпытын баҕарабыт эһиэхэ. Эһигини кытта хата билсэбит диэбит. Мин телефоммун этиэхпин сөп. Аҕыс тоҕус сүүрбэтүүт, 178, төрдөнүүс, хэттон хэттэ. Бу номер ити два гистиҥҥэ оскуола, школа третьего возраста диэн буллаххытына ити номер эмиэ онно сылдьар. Хаһан баҕар түбүрэ кэмигэр эрийиэххитин, билсиэххитин сөп. Бу эппитим бу иккитин чугун аҕыс сылтан баҕалаах киһи адьаха элбэх. Бэйэлэрэ этэргэ дылы били кэлэннэр, билсэннэр, кэпсэтэн. Би ону бартын үөрэ-көтө көрсөбүт. Ити нөмөрө хатылыаххара биһи титргэ көдүрү. Аҕыс тоҕус сүрбэтүөт, 178, төрдөнүс, хэттон хэттэ. Мин ти Саргылана Ильична оҥорор өҥөтүгэр эбиитиэхпин баарабын. Кыдьык Ильинична биһи хаамай тумус туттар опыттаах үлэһиппит буолар. Бу кыдьаҕаһа сытар киһини көрөр диэн эмиэ бэтэрээнэн дьыала буолбатах. Холобура, төһөнөн үчүгэйдик көрөҕүн, өҥө үчүгэйдик оҥоһуллар хаачыстыбанна. Оччотугар бу киһи үйэтэ уһуур диэн буолар. Кини кэллэ даҕаны ол 4 чаас иһинэн, 5 чаас иһинэн туох баара барытын оҥорор. Сатурациятын бэрэбиэркэлиир, уутун иһэрдэр, билигин ууну иһэрдибэт да буолан хааллар. Ото биһи бары билэбит тыыннаах киһи аҕыс бырыһыан уунтан тутулуктаах. Кырдьаҕас киһи уутун иһиэхтээҕэр аһыырын да умнар, аатын да умнар. Онон маны көрөр, истэр барытын аһылыгын тугу аһыырын барытын кэтээн көрөр, үөрэтэр, аһатар, сууйар-тарыыр диэбит курдук аны давлениетын мээрэйдиир, саахарын мээрэйдиир сүрдээх элбэх өҥөнү оҥорор. Уонтан тахха өҥөнү оҥорор. Холобура, Саргылана Ильична аны сытарын киһинин буоллаҕына мээнэ сытыы уһуктаах. Сотору-сотору позиционирование диэн бар. Ол эбэтэр кини сытар балаһыанньатын эн 2 чаас иһигэр уларытан иһиэхтээххин. Оннук уларыппатахха тобу сытар киһи этэ-хаана сымнаан бааһырара элбиир буоллаҕа дии. Ону дьэ ол бааһырарын элбэтэн кыччатаарыгын эргитэҥҥин дьэ ол киһини барытын обработкалыыгын. Куурдаҕын, маастыыгын, массажтыыгын. Сүрдээх олох киэҥ үлэ. Ол иһин буоллаҕына аҥардас биир биһи сиделкаларбыт ити үлэни барытын хаппаттар. Аны ону кытааччыбыт элбээн иһэр, хомойуох иһин. Эп ону бу балыыһа ыарыһаҕа буотах буоллаа дии, дьиэҕэ сытар. Ол иһин биһи буона оскуола диэн тэрийэн турабыт, школа ухода диэн. Үлэлээбит иһин балайда буолла, бу школа ухода сылга үс сүүстэн таха киһини үөрэттэ. Ол быыһыгар 82 бу дьиэ кэргэн чилиэттэрэ, ол ата баҕаран туран бэйэлэрэ үөрэннилэр, ону таһынан 35 волонтер үөрэннэ. Аха. Оны үлэһиттэр үөрэнэллэр. Дьэ, онно биһи оскуолабыт билигин школа ухода Ойунского 5 эти Аҕа дойдуну көмүскээччилэр фондаларын базатыгар баарбыт. Онно ыала 25 квадраттаах хоско туох бар оборудование барыта турар. Нууччалыы эттэххэ технические средства реабилитации. Бу технические средства реабилитации диэн дьон олоҕун чэпчэтэр. Аха. Киһи протезтаах, киһи кастыылаах да олоруон сөп. Ырбаахытын кэппит киһи маннык арааһаны тутар, хабар, наскы кэтэрдэр, чукку кэтэрдэр, туох барыта бар. Орон араастаан аһатар ложка диэбит курдук. Ону билиэхтэрин наада. Аҥардас бу ой мин эбээм сытта, ийэм сытта, олох социальнайдар көрүөхтээхтэр диэн буолбатах. Киһи көрүөн сөп, өскөтүн эн ол техниканы, технологияны бэйэн эккинэн-хааҥҥынан үөрэттэххинэ. Ону үөрэтэр оннук условия баар. Биһи министерство чэрчитинэн, бу биһи сыантырбыт чэрчитинэн бу школа ухода диэн тэриллибит. Ону бука баһаалыста холобура ханаҕатын түһэримиэххитин наада. Аха бу олох кыаллыбат дьыала диэбэккит. Тоҕо этэргин төһөнөн үчүгэйдик көрөҕүт. уходун хатаатыгыт, техническэй средства үчүгдүк туһанаҕыт, оччонон кини үйэтэ уһуур, хаачыстыбата уһуур. Онон то мин эмиэ ыҥырабын, бу биһи школа охуобутугар кэлэҥҥит үөрэнин диэн. Аха. Ыарыыны наһаа дириҥэппэккэ ата, холобура, киһи турурун дөһөп. Холобура, бу биһи отделбытын 22 сыллаахха кинилэр 21 сыллаахха кинилэр специализированное отделение диэтилэр. Онтон уларытыы кэнниттэн биһи сиделка оҥорбуппутун кэннэ өлүүбүт икки төгүл кыччаабыта. Ити барыта сыыппара араспаанньанан барыта туоһуланан турар. Бу сүрдээх үчүгэй показатель. Ол эбэтэр Онно саастары үрдээн биэрдэ дии. Сасааны үлэһитин буолла урут биэс киһини көрөр буолла дии сүүрэ сылдьан иккилии чаас. Манна буолла түттүү биэстии алтылыы чаас типизациятыттан көрөн күҥҥэ то по стандарту Россия киининэн 16 чаас көрөбүт биһиги. Көрөн хаачыстыбата үрдээн да дьоммут олохторо уһаата. Үлэ түмүгэ ньээтэр буолла. Онон күндү көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит аҥаардас холобура бу ытта онуттан маннык көрүҥ диэн туһаайан биспэккэ бэйэҕит даҕаны үөрэниэххитин сөп Тимон үчүгэй оскуола баар эбит онон тускутугар туһунан диэн ыҥырабыт. Биһиэхэ көрөөччүбүт кыттыһар киин истээри студия холбуубут. Алло! Алло, дорооболорун. Үтүө буоллун. Бу куорат олохтооҕо саҥарабын. Мин 60 86 саастаахпын, ону ылыахтара дуо? Бэйэм самостоятельно дьиэбин көрүнэн, бэйэм наадабар бэйэм сылдьабын. Ону мин дьарыгым ыллыахпын сөп, туох уонна иистэниэхпин да сөп. Саасканы оонньуубун, тэтирдик. Ылан бөҕө. Ону ылыахтара да миигин. Ой, ылан буоллаҕа дии. Биһиэхэ олох сааһынан хааччах диэн суох. Барыгытын ылабыт. Эппитим курдук ити биһиэхэ йогаҕа тоҕуһунуттан таххыбыт саастаах дьоннор кытта сылдьаллар. Бу 86-тыгар сылдьар үҥкүүһүттэр да бааллар. Фитнес диэни билэргит булум манна эмиэ аҕыһуонуттан тахха саастаах кыргыттар бааллар. Барыларын күүтэбит. Мин сарсыарда аайы хаамабын километр курдук бэйэм физкультуранан дьарыктаным, бэйэбин бэйэбин кыанабын отто иһин. Маладьыас. Онно сылдьыахпын наһаа баҕарабын, итип баҕара кэллим. Аны күһүн баһаалыста кэлээриин. Хаскы ханнык ыйга? Балаҕан ыйын ортотугар дьиэбитин арыйыахпыт, онно бу оскуолабыт туһунан День открытых дверей диэн оҥорооччубут. Онно ыҥырдахпытына, баһаалыста кэлэн билсээрин, көрсөөрүн уонна Сөп. сылдьаарын. Хорошо. Хорошо. Чэбэтэбит. Баһыыбаларын. Сөп. Түлүпүөн нөмерин экраҥҥа таһааран олоробут, онон бука диэн сурунаар, бэлиэтинээр, онуттан балаҕан ыйын чугаһыгар билсэ дьиҥ буллаҕа дии. Ити Сөп. эттибит оскуола курдук улаата инник балаҕан ыйын диэккини билсэн набор булар диэ. Ити туһунан кыратык ырдарын кэпсэ. Туолан хаалын хөп туу Ярмарка. Туолар диэн биһиэхэ тыл хуох буолун сөп. Потому что киһим буллаҕына эмиэ сылы сыллаан үөрэнимиэн сөп. Бу группаҕа киирбит дьоннор туолан хааллахпытына өссө уочараттаах буолар. Ол уочаратыгар бу группа үөрээҕин бүтэрбитин кэнниттэн иккис группаны эмиэ арыйыахха сөп. Улаата нэдиэлэҕэ биир волонтер иккитэ-үстэ кэлэн баран үөрэтэр буоллаа дии. Бастакы группатын үөрэтэр ханнык эрэ күҥҥэ чааска, онтон же иккис группатын эмиэ үөрэтэр. Бу былырыын иллэрээ сыл үөрэммиттэр эмиэ кэлэллэр буоллаҕа дии. Өссө үрдэтинэллэр, били таһымнара үрдээн иһэр. Бу иискэ-ууска сылдьааччылар, например, туох баар бу саха дьахтара ыһыахха кэтэр таҥаһын барытын тиктэллэр. Ол онтукан хаамай кыраттан саҕаланар буоллаҕа дии. Онтон били былаачыйатыгын кытта тиктэр, туох баар киэргэлин били по канону тиктэн бараллар буоллаа дии. Онно сыллар наадалар. Онотун үөрэхтэрин түмүктээн туоһу сурук ылаллар. Туоһу сурук хайаан даҕаны ылаллар, онно били этэргэ дылы дойдуларыгар, дэриэбинэлэригэр бардахтарына бу туоһу суруктаах киһи бэйэтэ мастер-класс ыытыан сөп, дьону үөрэтиэн сөп буолар. Аҕа санаатынан. Оннук. Сайын бараннар үөрэтэллэр эбитэ. Үөрэтэ. Миэстэ тиийэннэр ол туох уруктаахтар үөрэтэллэр. Аҕайах кыракый группаланы ыланнар. Билигин оттон күөх тэннибит дии отмастыллан лаас күннэр тураллар. Маны хоттон лааҕырдар диэн эмиэ бааллар. Билигин бат холобура аҕа астаах дьоҥҥо лааҕырдар Аан бастаантан биһи эмиэ арыйан турабыт. Биһи профессиональный үлэһиттэр буллахпыт. Ол иһин биһи үлэбит да чэрчитинэн мы обязаны. Ол иһин ол технологияны эмиэ барытын тарҕатан турабыт. Билин чааһынай да лааҕырдар бааллар, НКОлар да бааллар, ону биһи үөрэбит эрэ. Тоҕо кыдьаас киһи элбэх, олу барыларын дьарыктыахпытын наада. Онтон үһүс көлүөнэ оскуолата биһи лааҕырбытын быйыл онус сылын арыйабыт дии. Быйыл буоллааны Сүрдээх хара сиргэ арыйабыт дьэ Юрьевна. Быйыл олох бэйэбит даҕаны Тупсаран иһэбит. итэҕэйбэккэ сылдьабын үөрэммин. Бу ковид бириэмэтигэр олох арыллыбакка олорбуппут, ол иннинэ наар бу Мэҥэ Хаҥалас Лоомтука нэһилиэгэр лааҕырданар этибит. Олус сөбүлүүллэр этэ. Быйыл буллаҕына бу Өлүөнэ өрүспүт очуостарыгар ону көрөн олороммут, өрүс нөҥүө олороммут итиннэ аныгы абыс саҥа олох бу арыллаары турар бу сынньалаҥ аха ону бу Наталья Николаевна билсэн көрсөн хаһаайыттарын кытта биһи тергилы договордаһан уже бу быйылгы сылы аан бастакынан оскуола аҕам хаастахтар онно лааҕырданыахтаахтар. Онно быйыл былааны арыйдааны кыратык уларыттыбыт, форматын диэххэ үс хонуктаах оҥоробут. Манна буоллаҕына туох баар били рестораннай атмосфералаах аһылык сирэ баар кырыытай да буолуон сөп, аһаҕас айылҕаҕа да буолуон бу Лена очуостарын барытын көрөн олороҥҥун, сырдаттан этиргил оттон зарядканан саҕалааҥҥын, бу мастер-класстар барыта биһиэхэ волонтердарбыт эмиэ баран үлэлэһиэхтэрэ, уонна бэйэбит үлэһиттэрбит эмиэ. Уонна оттон туох баар бу нейробика буоллун, когнитивнай нарушение барытыгар сыһыаннаах тугу мастер-класстары барытын ыытыахтаахпыт. Оттон биэчэр диэн буолан мероприятие бу досуг барыта баар буолар буолла диэн. Уопсайынан кыдьаас киһи сынньалага диэн эмиэ сүрдээх киэҥ хайысха. Аха, түбүктээх даҕаны уонна эппиэтинэстээх даҕаны. Холобура, оҕо сынньалаҥын отон сүрдээх манык кини тугун көрөллөр буоллаа дии. Оҕо сынньалаҥа самое главное безопасноһа. По стандарту те санпин оннук маннык барата все по требованию дии. Кыдьаас киһи киэнэ буоллаҕына онно эбии киниэхэ самое главное духовнай өттүтэ. Ол это ис туруга, ис хоһооно это кинилэргэ наһаа суолталаах. Тоотөргүн бар уже олоҕу билбит дьон кэлэлэр буллаа дии. Үөрүүнү-көтүүнү, хомолтону барытын. Ол иһин кинилэр көрүүлэрэ олох атын буолар эбит. Ирдэбиллээх да буолуон сөп. Ааһа, онуттан өйдөммөт түгэннэр эмиэ баар буолуохтарын сөп. Ол иһин бу кыдьаас киһи сынньалаҥын, үөрэҕин тэрийэргэ хайаан даҕаны олох хаачыстыба үрдээх үчүгэй условия баар буолуохтаах. Холобура, ол кыдьаас киһи таһааран тыаҕа нэдиэлэ-нэдиэлэнэн хайдах палаткаҕа ытыарыаххыный? Быттатын ыарыыта барыта көбөр буоллаа дии диэбит курдук. Ол иһин барыта условия баар буолуохтаах. Ол иһин биһиги үлэбитигэр холобура самое главное ол качество хайыбыт. Быйылгы сайылыкпыт, быйылгы сынньаламмыт буоллана очуостары көрөн олорор. Бу ЮНЕСКО-ҕа киирбит аан дойдуга баар-суох баайбыт, дуолбут диэбит курдук көрөн олорон, эн сарсыардааҥы сардаҕанан уһуктаҕын. Холобура да, наһаа үчүгэй бу олоххо биирдэ бэриллибит дьол. Утуйаҕын күн саҕандаҕата киириитинэн. Бу аҕа саастаах дьоҥҥо олох мин санаабар наһаа Кэрэ бэлэх буолар. Кэрэ бэлэх буолар. Оттон дьэ ити кэрэ көстүүгэ хапсарга, бөлөххө киирэргэ хайдах быһыылаах билигин? Аха, ону биһи билин бу түгэнинэн туһанаммын бу Лена Пилдерс дьаһалтатын кинэ хаһаайыттара улахан махталбын тириэрдэбин. Аха, бу хотору бүгүн хассын биһи таһараары олоробут биллэриини. Онон дьэ суруттарын ити телевизорга көрбүт нүмергитигэр эриэҥҥит таҕаны хортарыаххытын сөп, ыйытыаххытын сөп. Дьэ бу хуруйаллар бэлиэр ити лааҕыр туһунан кэпсээппитигэр уончака ыйытыы кэллэ быһыылаах. Улуустартан ылаллар дуу лааҕырдар диэн. Республиканы барыта хабабыт. Бачча диэн холобур хааччах буолла да? Ото иһин бир хайаапка кэлбит. Бастакы биир заездка 16 киһи буолар. 16 киһи оннук на үстүү хонук буола-буола уларыйа сылдьар буолла дии. Үс күннээх диэтин дии. Үс күннээх. Ол это сезоннаах диэн буолар да Биирдэр диэн буолбатах буолар да. Оо, Аны сайыны быһа оҥорор. Аны күһүҥҥэ дылы атырдьах хайын 31 күнүгэр диэри үлэлэтэбит. Дьэбэт олус үчүгэй. Хөп, онуттан биллэн турар бу курдук аҕа саастаах дьон үөрэрэ-көтөрө олоххо интэриэстээх буолара биллэн турар кэрэхсэбиллээх кэскиллээх дьыаланы ыытааччы буоллахха ити. Вот эти көмпүүтэр игин диэтим дии, IT эйгэ иннэ холобура дьон билигин эмиэ үөрэх хайда быһыылаахтык барар иннэ. Биһи буолла ити эппитим курдук социальный партнердардаахпыт. Бу дьиэбит кыраҕас буолан, условиябыт суох буолан барыта атын сиргэ оҥорор буоллахпыт дии. Билигин 203 микрорайоҥҥа тиийэн смарт библиотекаҕа буолар. Ол онно школаттан биһиги ыытабыт. Онно специалистер бээлэрэ эмиэ уочаракка суруйаннар 12 компьютердаахтар, онно именно бу аҕам хаастаахтар эмиэ уочаратынан үөрэтэллэр, сылы быһа үөрэтэллэр. Биһиги бу сылын аайы российскай күрэххэ отбороч туох всероссийский турнир по компьютерному многоборью среди пенсионеров диэн сылын аайы ыытыллар. Ол онно бу 16 сыллардаахха эйигин. Киров куоракка киин буолбута. Онно үчүгэй үчүгэйдик таһымнаахтык кыттаны бу призовой миэстэлэргэ кытта кыайбыттара биһиги пенсионердарбыт, онтон ковид бириэмэтиттэн саҕалааннар барыта онлайн буолар. Бу отборочный турбут биһи сылын аайы ыытабыт. Быйылгы уже хамаандабыт баар, кыайбыт икки пенсионер эр киһи уонна биир дьахтар кыттыахтаах, бу бэс ыйын бүтүүтэ. Заявкабытын бу бэс ыйын бастакы күнүттэн уһайта чыһылааҕар да биһи уже ыытыахтаахпыт. Онно бу республика, конечно, онно сылын аайы кыттар, онно хаһан баҕар бириискэ тиксэбит биһи. Көрдөрүүгүт үчүгэй. Көрдөрүүбүт үчүгэй. Көрөөччүбүт кыттыгар биһиэхэ түмүктүүр түлүпүөн ылабыт. Алло. Дораболорум. Үтүө. Бу Горнайтан Христофорова диэн тиийдим. Бу ити кырдьаҕастар лааҕырдара диэҥҥэ этээри гынабын. Былырыын ото бу Горнайга кырдьаҕастар интирин ээ лааҕырдар арыллыбыта Мытаах диэн сиргэ биир нэдиэлэ сынньаммыппыт наһаа үчүгэйдик сынньаммыппыт олох уонтан тахха кырдьаҕастар мустаммыт чэ уруккубутун хойуккубутун сэлэһэн уонна наһаа үчүгэй мероприятиелары иҥнэри ыыппыттара. Онон бу кырдьаҕастар лааҕырдара диэн тэриллэрэ наһаа үчүгэй. Онно оттон сылдьыҥ диэн пропагандалаары гынабын. Ол туохха Горнайга тэриллибитэ наһаа үчүгэй этэ быйыл эмиэ тэриллэрэ туһуоҕа ду. Дьэ, махтал. Өп, махтал. Дьэ, улуустарга тэбиллэн турар мэһинньалаҥ Ариэл тэрийэллэр. Көхтөөх дьон. Оннук тэрийэллэр. Хөп, биэрибит түмүктүүр биэтигэр үктэннибит. Хөп, онон баһаалыста түмүк анааны хас бииргэ иттистиэххэ Наталья Николаевна баһаалыста. Дьоҥҥо аргаа тугу туһаайыҥҥа тиэҥҥэт. Оттон олох диэн наһаа кэрэбит. Тоҕо этэргин биир наар кыдьаа саастаах дьону кытта үлэлиир буоллахпыт дии. Кыһалҕа бөҕөтүн билбит, өйдөһөр да өйдөспөт да түгэннэрдээх, сүтүктээх да дьоннор, ол да буоллар кинилэр харахтара наар уоттаах, мэлдьитин сүрэхтэрэ күүскэ тэбэр, наар олоххо тардыһыылара күүстээх, санаалара күүстээх. Отон оннук дьоннордоох эбээлэрдээх, эһээлэрдээх, аһаастаах дьон буоламмыт бачча үлүгэр тыйыс айылҕаны Оттон кытта алтыһаммыт олорон кэллэхпит дии. Онон күндү Сахам сирин дьонноро, сэргэтэ, барыгытыгар отто түүн эрэ баҕарабын. Өйдөһүөххэйин, өйөһүөххэйин, алҕас баар буоллаҕына оттон бырастыы гыннарыаххайын, уонна оттон тутуспутунан оттон үчүгэй баатык олоруоххайын диэн баҕарабын. Дьэ мин баҕа санаам диэн бу аҕам хаастаах киһи барыта активнай буолуон баҕарабын. Пенсия таҕыстым диэн тохтоон хаалбакка, дьиэҕэ олорон хаалбакка, элбэх саҥа табаарыс буллун, дьарык наада киһиэхэ хайаан даҕаны. Баҕа санаатынан кини ол дьарыгынан дьарыктаннаҕына этэргэ дылы үйэтэ да уһуоҕа, дьону-сэргэни кытта тэҥҥэ сырыттаҕына онно уже эмиэ үйэтэ уһуур буоллаҕа дии. Онно то оскуолалар элбэх улуустарга арылынныннар, бары түмсүүлээх буоллуннар, үөрэнниннэр. Ону то доруобуйа. Саха сирин хас биирдии улууһугар оскуола баара буоллар диэн биир Оннук. сыал турар буолуо дии. Оннук. Главалар эмиэ этэргэ дылы үлэлэһэллэрэ буоллар, үчүгдүк өйдөөн этэргэ дылы поддержкалыыллара буоллар, бэйэлэрин лидердарын аҕа маастаахтара олус үчүгэй буолуо этэ. Хин бир хас биирдии улууска, нэһилиэккэ көхтөөх, көрүүлээх, олохтоох баар буолабат да. Бар, эт ба. Олону тутуһан холобура. Хөп, Саргылан Ильична, эн санааҕын истиэх. Оттон мин баҕа санаам диэн бу үлэм чэрчитинэн буоллаҕына хас биирдии киһи оттон терпимый, терпимый буолун, тулуурдаах буолун, тулуурдаах буолун, доруобай буолун, бэйэ-бэйэҕитин ити Наталья Николаевна эппитин курдук өйдөһүн, өйөһө диэххэ наада, өйдөһү киһини өйдүөххэ наада, киһи ыарыыны ханнык да киһи талан ылбата буолуо диибин. Онон бу киһини өйдөөн, кини эдэр сылдьан бile наар куруутун тидик буолбатах буоллаҕа дии. Холобур, ыалдьар, куруутун наар тидик сытар, олорор диэбит курдук буолтах. Ону кинини эмиэ өйдүөххэ наада. Онно бурдук көрөр дьоннор эмиэ оттон бэйэҕитин харыстанын, доруобай буолуҥ. Билэн тураты ыһыктан хаалбакка да Ыһыктан хаалбакка да били уонна били ыарыыга ыллардым, кырыйдым, сааһырдым диэн олорон хаалбакка дьон тэҥҥэ дьону сэргэни кытта олоххо да тардыһыыны күүһүрдүөххэ наада. Олоххо тардыһыыны күүһүрдүөххэ. Эйиэхэ үлэһиттэргэ уонна биллэн турар киһиэхэ сүрүнэ диэн күүстээх анаа буоллабыт Да, күүстээх анаа. Тулуур. Тулуур. Санаа диэн олох. Хөп махтал бүгүн оттон. быыс булан бу курдук кэлэҥҥит үлэҕит ситиһиилэргит, инники былааннаргыт, сыаларгыт, соруктаргыт туһунан кэпсээбиккитигэр инникитин бу эһи хамсааһыҥҥыт кэҥии, кыттааччыта өйөөччүтэ элбии турарыгар баҕарабыт. Онуттан айымньылаах итиилээх үлэни. Күндү көрөөччүлэр, манан биэриибитин түмүктүүбүт. Сытан олорон хаалымаҥ, сылбырҕатык ылдьыҥ, үлүмнэһэ үөрэ-көтө мэлдьи олох үөһүгэр буолун көс дири.